أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wangalizi wa Komori, heni mahala nikodo mdjihundrao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani ndo shukuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ko nde mwenye taufiki ya hena ndrongoo ko ndo rienshi harumwa izo, rizionao, ridjoka uzienshi hosoni, heka Mungu apvendze. Na ushukuria, randzi ngaridjihundrao harumwa e idara jimla ikopvirilia ye hedji harumwa ye ntsi yahatru. Rishukurie daula handani ya zila jitihadi na zila msaada walo djuma urisaidia harumwa ili hau omwendo ndro wa ye hedji. Rishukurie tsena madhwamana walo watrendea pvanu, ikao kwatsulala, ili ze ndrongoo zikentsi zende namna kondo ya lazimu. Ridja pvanu leo, ili hauhonesa opvanu kondo rawaswili, harumwa ze hazi zahe hedji ya unu mwaha. Ngarishukuru Mwenyezi Mungu, nasi ngarishukuru Mwenyezi Mungu hukana unu mwaha ndo handa, harumwa emaha pia, pvandisa ufanywa hedji, e sirikali warenga ze dhwamana zinu, rakuwaswili harumwa daraja ikao rifereshewa ne wizara ya hedji, ho wangufu kao ndo rakanuo, harumwa ze hedji izo, harumwa ze hazi izo. Apvo katsiwaswili harumwa daraja hali iyo, ngamdjo pveha ze shukra zahangu hosoni mwa ye mihadji mitukufu, ikao ndo waazimia ridje rike pvadzima harumwa hedji ya unu mwaha. Nishukurie tsena ze agence, heze ho ula msaada wahao, haukana ze ndrongoo zinu husahilishiha, sha ngapvo ula msaada wahe madhwamana wahe mihadji, nano msaada tsena waheze agence. Wandru wontsi pia wao watsanga harumwa ye victoire kondo raihundra unu mwaha. Dje kazi pvadzima no wandru wa hazi wahe Agence Nationale, ko ndo walo moteur waheze hazi zinu no ushindzi unu. Ridja riwaswili harumwa étape yahe o demande zila visa, ikao apvo wakati ngaridjihundrao neze passeport, randisa kabla he Ramadhani, hotria zila passeport harumwa ye système. Alhamdulillahi, harumwa mfumo kamili, rishindi zila hazi, rizidi, rizikamilisha, hotria ze passeport harumwa ye système. Rikantsi haulinda, hondra hapvo hari wahe tumu, no kabla he idi, zila visa, ikao nde date ikao ndo warinika, be kesho aidépassé mbapvi. Sha rihundri après, isababisha wakati zo siku, kono ze visa za bula kandro wa demande ze visa. Alhamdulillah, wa shukru lillah. Rishindi ze visa zila zontsi pia, heni mdru ikao haka harumwa 850, mapesa heri kanayo hunu, sha shinda percé ye visa yahahe. Haizo wo zade hu, yo furaha nkuu ya ushukuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Riwaswili apvasa daraja kondo rilio, kapvatsi mdru ikao yalipve mapesa yahahe, yatsundre visa. Apvo mdru djoka kadjahundra visa, yatsikiria adaba, bo mdru yatsutrine visa. Aha, haukana ngapvo wandru ikao walipve harumwa ze agence, ze dossier izo we passeport kaidjariwaswili hunu. Sha harumwa 850, heni mdru ikao halipve mapesa yahahe, rimraswiro kana déjà visa, sa imwaswili ngeniyo ho nkodeni. Yo ndo pvahanu ikao Wizaratul Hajj, harumwa zila contrôle ikao ndo walo nazo, zaheze daula zontsi pia, wa contrôle, wahundru kana ntsi yahatru, nde ntsi yatimizi handani ze visa zahao, ndo pvanu pvawakauri pvesha ye mashukurio, ne maferesheo, ya hazi kondo rafanya. Rihundra basi alhamdulillahi, ritimizi, rikantsi haulindia ila kota ya pvili, ikao si huidemande heni mwaha, warikubalie. Kaya ikubaliwa, yo ndizo sisi ritamanio. Kaka kazakubaliwa, sho pia ndo handza ha Mwenyezi Mungu. Nezo, zo tsi nizo ritamanio, sha ndo tamani zi, na selula ka ze demande ngizo zindji, zo zindji pvanu. Yapvo basi zabakisha hindrini, zabakisha basi ngasi harumwa ze préparation zahe départ yahe mihadji ne, usheleza mbapvi yapvo kana ze départ za unu mwaha, djene mna razi, twarangwe handani, e départ ya mwando ngedjoka le 1er juin, eka Mngu apvendze, eka ngedjoka harumwa midi, apvo wandru ikao ndo walo Farantsa, no walo mahala yontsi pia watamani ko wadjuwa pashile pvanu, apvo ngebidi wadjihundre hunu, plus tard, le 29 ou le 30 mai. Apvo harumwa ntsihu 20 pvanu. E volet ya pvili, ngedjoka le 2 mai, inshallah taala, eka Mngu apvendze. Retour idjeke entre le 22, le 23 juin, eka Mngu apvendza, Mwenyezi Mungu adjo rihantsi na moha, hata iho, ritsodjo latsa hindru eka tsi nde mare eka Mngu apvendza. Izo nde ze habari ha ufupvi, daraja kondo rahundra, harumwa zila préparation za he hedji ya unu mwaha. Na hosheleza tsena waarifu kana dje namna razoweya, randzi ngasina, randzi wakati kondo ranikwa ze dhwamana za he hedji inu, rihantsi kana yo wadjibu, ripare mihadji yontsi pia, ritsanganyihe pvadzima ne daula, na ne madhwamana wahe mihadji, ritsanganyihe au foyer de femme, riombe dua, Mwenyezi Mungu yariwaswilishe salama, yasahilishe wo msafara. Izo, wo monano uwo, mtsanganyiho uwo, udjokaya le 30 mai, inshallah taala, pvo tasi he dati iyo, apvo ngariparao jimlifu wahe mihadji, ro walo Ndzuwani, ro walo Mwali, ro walo Maore, ro walo Farantsa. Usiku unu ubakishe tarehi usoni mwao kana ndo usiku udjoka honana. Na zasa tsena, tsi nde dua bahi, sha baha zasa tsena yapvo, ila ula udjulana, na zila contrôle médical, zo fanyishiha yapvo. Wasani wahudhuria ha windji, na walo na azma ya hema hidjao, wasani wahudhuria yapvo, ili ridjatsanganyihe pvadzima riombe dua, idjoka makbul, djofa yentsi, ne maraya, ne mihadji pia, inshallah taala. وشكرا لكم.